Assalamu alaikum, on jaaraama jamaa julɗo mo kala e mooɗon ka wontiri. Haray au fait ko fii sensibilisation mawruɗum fii o pandémie nde nawnaare fewndiinde actuellement. Haray en fof en nanii ka médiaji fof no yiwde ko woni e feƴƴude kon ka internet. Haray ko wattanorgo yila, yimɓe ɓen annda wonaa samakala. Ko début fof ƴettino samakala, on yiite on ɗo ka woni e yaade ɗo. Donc, haray si mi trompe pas, mi nani heɓike ka gooto succès Guinée ka meɗen. Haray yimɓe ɓen koye wattuno yimɓe. Au début Sénégal ɗo, yimɓe ɓen fijirno kono wii jooni affaire on woni tiiɗirde. Ɓe ƴetti responsabilité ji maɓɓe ɗin fermugol école ji, tout ça. Donc, haray mo kala meɗen no waawi wallitaade. Innaaka oɗo ko docteur jo, innaaka oɗo ko infirmier jo, mo kala no waawi wallitaade. On woni ɗum jentagol conseil ji wowlaaɗi ɗin, mo kala kadi anndi conseil ji ɗin haalana famille ji mum ɗin. Première des choses à faire ko soɗagol ngol. Soɗagol ngol on tigi ka yaari wo ka yaari si arti yo soɗoro. Façon produit ji fof no woodi, si on tigi alaa produit ji ɗin, haray sabunde naturel on tigi soɗora. Ndiyan e sabunde haa laaɓa pos, kala ka iwri si mema goɗɗum goo. So tawi on tigi no ka yaasi, évita salmondirgol e jamaa on, maa ɗum ƴettugol juuɗe mum ɗen mema ka gite, maa ka hunduko, maa ɗum ka kine. Parce que haray on tigi no memi, surtout on tigi évita lieu public ji ɗin. Waawataako évitagol bus ji ɗin e transport en commun ji ɗin fof d'ailleurs. Donc, mais on tigi si arti, première des choses à faire, soɗorgol ndiyan e sabunde haa laaɓa pos, si tawi mema kala ko woni. Marɓe possibilité ɗaɓɓugol masque ji ɗin hara yahooɓe ka public o woni ɗon. Masque ji ɗin no woodi différents types. No woodi masque chirurgical ji ɗi ɗo. Donc kono ɗi ɗo ɓe inni protégata mo nawna, haray ko heɓuɓe ɗumaaji ɗin kala ko ɓen ɗon protégata. Donc ɗi ɗo protégata mo heɓaali nawnaare nden. Ko anndanɗaa hoore mum sikkitike hoore mum doit waɗde ɗum ɗo fii wota raaɓin ɓe hikkondiri ɓen ma famille mum on. Wonaa ɗum haray ko ɗi masque ji ɗo ɓe ɓuri yinde, ɓuri wonde plus efficace fii mo heɓaali maladie on. Honno woni ɗi masque ji hiɗi yeeyde ka pharmacie ji. Donc haray yimɓe ɓen ko yo wattanor yila. Donc mo kala ka woni no woodi kadi solution hydroalcoolique ji ɗin. Ino façon ji bus no woodi, no woodi tosokoy, no woodi façon ji ɗin fof. On tigi kadi no waawi ɗaɓɓude ɗum ɗo ko waɗa ka juuɗe mum. Donc haray mo kala kadi haalana ɓeynguure mum nden ko honno woni ɗum ɗon, informa famille ji mum ɗin Guinée. Wonɓe ɓen extérieur ka maladie ji ɗin woodi ɗon, ɓen ɗon kadi yo évite, so tawi na urgence tuma ɓe mari, yo ɓe jooɗo ka ɓe woni ɗon, ta ɓe heɓu nawnaare nden ka laawol, ɓe hewta ɓe raaɓina famille maɓɓe on. Exemple, o Sénégalais jo gooto yurɗo Italie ari raaɓini famille mum on fof, ɓeynguuli mum ɗin fof e famille on. Donc neɗɗo gooto ko nawni no ɓuri ko ɓeynguure fof nawni. Donc haray yimɓe ɓen yo wattano yila. Kala sikkitiiɗo hoore mum, ɓanndu mum ndu no muusude moƴƴa, no ɗojjude souvent, no iilude, ma ɓanndu mum ndu no wuli, haray on tigi yo ɗaɓɓu masque ji ɗin protège o, hara déplaçaaki, nodda numéro vert ji ɗin, hara déplaçaaki, ma ɗum hara heɓaali contact e ɓeynguure mum nden. Donc yimɓe ɓe yo anndu maladie on wonaa samakala. Au début fof no waɗde samakala, ɗumannaade, kono ça devient plus grave. Donc haray hiɗen anndi, surtout enen kam min Guinée, Ebola on ko tampinno jamaa on kon. Donc Allah wallu en, Allah danda en nawnaare. Ko Allah o waawi dandude, kono Pullo Fuuta wi'i, Allah dandi conndi wo si ndi haɓɓi. Donc on tigi yimɓe ɓen yo waawu dandude, essayude dandugol hoore mum, Allah on walla en. Ko inna kon soɗagol, accee salmondiregol, accee contactindirgol. Donc ka on tigi yaare to arti wo yo soɗor ndiyan e sabunde si mema kala ko ni wonna ɗum kadi ɓeynguure mum ne, parce que en tout sa waɗi entourage ma o waɗaali haray alaa sens, alaa importance. Maladie on ɓuri wonde grave, contamination on no woni tellement rapide et très qui. Donc haray yimɓe ɓen yo wattano yila, mo kala no waawi waajaade yimɓe ɓen, mo kala no waawi waɗande hoore mum. Wota mo kala sikkito, parce que a yiyata tun on tigi comme Ebola on nawti no nawni. Ɗa waawi wonde ɗo e goɗɗo hara o heɓi contamination on tigi anndaali, parce que si on tigi contaminike no waawi wonde 48 heures signe ji ɗin fuɗɗo arde e muɗum. Donc a waawi yidude e goɗɗo hara o heɓi contamination on nokku goo, o contamine ma. Salmondirgol ngol, yimɓe ɓe wattano yila. Sa hewti ka suudu, soɗorgol ndiyan e sabunde, ndiyan e sabunde haa laaɓa. Ma ɗum ɗaɓɓa protège ɗin, solution ji ɗin fof. Ɗum le yimɓe ɓe yo évite yowgol ka yimɓe fottata moƴƴa. Mo kala yo wattano yila haalana ɓeynguure mum nden. Haray ko ɗum ɗon mo kala no waawi wallitaade jamaa mum on. Haray assalamu aleykum wa rahmatullah.